Ining kerong abang lapu helo. Arpu kedodun pen KSA kapangrum along pini abang ke hat-trick kechoklo neli ta. Lasi ini the abang ke kechunchelo pu a hat-trick along abang ke dodun ingtungtelo. Lasonsi isi ako ining rong meme alam abang lapulo. College charlibom ahut, HS first year ahut, neli abang ke KSA inglong pho alongsi dodun. Amat si neli senior do inut, hala abang ke metheng tom alongsi dodun. Halaso ahut la-anlo kechelang selet, kachington kachingthi pen danglok chelang un-e set an an dolo. Amat college election kedo ahut neli ta hala candidate dokok amat kacherapdunpo amat college akimi lang kelutdun. Neliphan abang ke college pen nangtum ponjoksi bike along Yamaha RX along nangthap pontoksi ITI along nangpondet, nangkidnap pondetsi mupak nangbatang un mekecheng un anar dep lang. Pini halabangso angbong amonit angbong pen inut abang ke rong asar nangmanlo, lapen pini arni ta ladak nangdodunlo. Lapen alangliphan kechoro abang ke lapulo, halaso ahut neliphan ardep sitame pini abang ke chingrum nang pu nanglitum nangkaphatum apot nangliphan ta kurvang thu pajor. Amen ma kesung selo he, kertang apot. Sonsi kaphere dam alam abang ke lapulo. Jiji KSA pen kepha KSA chingrum nang pu ahut, halaso ahut abang ta ekopai pen inglong pho along General Secretary nangmandun chit chiklo jon thom. Chiklo jon thom pen kechingrum amei along dodunlo, chingrum nang pu ningjedun thiplo, chekrodun thiplo, suhi ta chipidun koklo, hak kapadu ke chingrum ta chingrumre. Secretary ta chodun longle. Anparta member ta kedodun longle an bak anlo. Son thakthak si aphi jong kachingrum amei along sitame halaso ta neli kekroidundetlo, suhi chetok nang pulelo, nelitum aphan pulo, inglong pho ta halaso kechethak dak dei. Thandak imu. Do, amatsi halaso dak ta neli long, neli ta arpu longdun chit an lang. Kachingrum amei dodunlelo, hala dak ta chepudun khrutlelo. To, tangte aphrangsi nanglitum chingrumdet tha pulo. To, chingrum nang te, nongphong abang ke chokcheji mene pu chingrumdun thorthor, neli ke arpu nangne de, neli ke aso sa ta chok pulelo, bangphan pekdunleplo, ha chun chun chelelo ke aphi ke jutkoklo. Non puthot President nangmanlo, ningkan isi pleng chitlelo, chingrum amei nangdolelo. Kachingrum amei dolelo, chundet te chundetlo, arpu ta nangne neli ke, arpu nangne. Chingrumlo te cholo neli ke arpu ta nangne, bonsitame, ha padu ke chunchedet amat mo ke neli ta, ako ladak mei phu kali member ta dodun longledet na pu abang. Neli ta non abang ke as per nelitum a-constitution along ateng pulote, last lo neli ta anparta dak KSA pen ke neliphan ke nang bidai nangkokpo farewell apor. Lasi farewell aphrang ke dam-i te dam pamepo, lason arpu along dodun longledet ajat abang ke dikdarlo. Sitame dam pameji, kedam pame along abang ke kachingrum along ong ning cherong onglo. Arpu kenai wala mali. At least kedodun ahut abang ke chingrum longlo pu aning kangsam pen. Mo pen neli prangjong neli korte atum penang an pulo, phurkimo alam si pudamlo, 1985 alam an nanglelo. 1985 aphurkimo atomo nangthanlo pulote neli along ta lason thot atomo belek dolang. Lasi halabangso atomo le kiphurlo pulote o dhukuri na seme tangdai experience lo de, batai hini experience lo pore. O dhukuri na pini kachingvai, amei kachingvai jongjong choji chingrum thumuni. Lasi halabangso Laso aphurkimo abang pudamdetlo. Sitame modalities abang non kenangsotlo. Kachingrum vekji ahok pulote kosonlo kachingrum halabangsi chethan nangji pu mas. Non kachingrumji abang modalities along abangke neli kepudamji abangke mo pen ta masago le pahoi pahai ke dolo he. Neli ta arjudunde hula pu Rongpi saho abang neli ha re ong kona hu pan dusi si hunji pu. Lasi ala labangso alam abangke lapulo. Je KSA chingrumji pulote aphrangsi angdeng abangke political party pen kecherap abangke ington nangpo, chi-o nangpo, chechak nangpo. Hini abangke mo chingrumdet aphi sitame political party pen abangke cherap rapet pedet nangji hula ta chetok nangpo. Lason thakthak si kechokchelo pulote madu political party aphan sitame jong hai nangpo. Lambe kechoklo pulote choro dun thu nang. Simple and easiest way lo. Alam abang lapulo, epo le piso banghini enlo pulote ili abang pilo piso bangpho chevan thu nang lapu he. Van nanglo. Kechokche, chokche damlo, phurkimo alongsi dolo. Tengne nangne sitame phurkimo si dolo. Sitame ilitum non a-ove atum ke mo kevangji arni lapen non apor ahut abangke Karbi akhei kesung along arjapdun nangji pu apot ning chikirlap kedo pensi aphrang kevang aphan abangke KSA chingrum nang labangsi neli pudamji. To malomso apar apor aphan mo pen ta allegations dola he, inglong pho atum ke pu, pu. 1 minute aphan, 1 minute vekji de, non nangko aphan. 1 minute inglong pho KSA avedetlo. To, aphrang kevang aphan abangke KSA chingrum nang labangsi neli pudamji. To malomso apar apor aphan mo pen ta allegations dola he, inglong pho atum ke pu, pu. 1 minute aphan, 1 minute vekji de, non nangko aphan. 1 minute inglong pho KSA avedetlo. To, nanglitum kechokche pu to. Avedetlo. Tangte, nanglitum kechok atum, nanglitum aphan nangkachiningrilo, la sarita atum chingrum tha. Kopi apot ma abangke lalo, nanglitum phli atum abangke a constitution ta isivet, logo ta isivet, flag ta isivet, lasi nanglitum chingrum tha. Jongsi nelitum chokche pu to, nelitum chokche pu ta, nanglitum kechok atum abang, nanglitum chingrum tha. Lasi ajale punon, ajale punon, halahai abangke matha dam nangnelo, ajale we should be focused on our target, ilitum target kopilo, ilitum target ke KSA pachingrum nangpo lahelo, ili chitri. Lapen kejutsi abangke lapulo, Facebook along non, penang non, non ekedin alamlo, hek damlonglo. Komane angring hengno ta ason del. KSA puthot amahang ke puji ason na. Lasi, pi dak kedo-an atum abang ning klarsa pen chingrumdet puthot lason KSA kaprek nangklang thete jabab so poisa the tan dolang non. Phere melo, lasi mo pen kaphere meme pu abangke lalo. Lasi non abangke ilitum a-modalities mo pen chekan lo. Ilitum lason son pen lo, chingrum nang, chetong nang, ajan nang, lapen tangte, sing si, lagi katu president nung bang, neliphan lagi nangvar chok abang pi atum a-presidium do. Presidium do. Di abangke hula, executive along, ad hoc along, executive pu ta chok, nangbiko ta chok. Ta presidium do pen, chiklo jon throk angbong pen, labangke rat atum le president lapen secretary aki pangvai lonang. Lalo pulo tangte ilitum atovar abangke do kisi. Sitame aphrangsi ning klarsam ning itum kepatu abang avedet nangji, laso me pen abangke political party nangchingrum, si lam pitong lo nung kesi kisi nang pini.